committee ni je cashier post no suspend khaijak kha hinwi declare khaikha. Karon wngkha tini belai khe hambai jotono je chini Tipra Motha Party Dhalai District ni chini koshadhyoksho orthat cashier Nidu Marak bo besh kisudin dol birodhi karjokolap ebong dolni je samung batangrokno bo bektigoto bhabe khai nago ebong dolni je raidano bo gosi naya, aboni karone chini thansano jahate bo sopainani babe jebhabe chesta khai tong bibhinno opoprocharer madhyome sikar wngkha bo, ebong aboni bagwi dolno jahate nosto ta khaimatuk, dolni biruddhe jokhon bo khaini thangkha hingkhai chwng bono tini as a district committee president hisabe siddhanto mutabek bono saklai rwjakha ebong tini saklai rwjago jeno bini member pod kharij ebong bini pod theke transfer. Koi bosor bai bono kharij khaikha dol hoite? Tini 6 bosor bono ontoto khe chwng kharij khai rwjakha, jahate bini bul jotokhon porjonto bo kongya, kai bono chwng 6 bosor bo chwng khai rwjakha. Bo norokni khe block beremni adong tongma da na district ni? District ni cashier bo tongmani, Nidu Marak district ni cashier tongmani. Committee ni je cashier post no suspend khaijak kha hinwi declare khaikha. Aboni bagwi chwngbo naio, abohai 47 Ambassa ni constituency ni bisingo chini Tipra Motha warrior jotorokno, jotono no chwng o media ni bisingtwi tini saklaini muchungo. Judi post no hamjagwi, MLA montri no hamjagwi judi chini dolo tongnai tong hwnkhe, kunu chini thani bada kwrwi, open, dogar khulukjak, jotono thangbaithung, apoti kwrwi chini bo. Ese ang Dhalai zonal chairman hisabe abono ang tini saklaini muchungo, MLA ni ticket mannani bagwi, village committee chairman ni ticket mannani bagwi, MDC ni ticket mannani bagwi judi chini Tipra Motha o 47 khainai tong hwnkhe, tinini simino borokni doglam khulukjak, thangthung, Trinamool de thang, nini BJP de thang, nini Congress de thang, borok thangthung kunu apoti kwrwi, tai chini asa bisas tongo, 47 Ambassa constituency no kunu babe Tipra Motha durbol wngya, protikti village committee wise o chwng campaign khaikha, alap alochona choli tongo, 47 Ambassa kunu babe Tipra Motha durbol obo wnglak ba wngwi bo manglak, abo chini asa bisas, chini warrior rok kwbangma tabuk samung tangwi tongo, chini Tipra Mothani je membership abo prai tabuk gore gore tanwi tongo, othocho tabuk membership se kulukya wng tongkha, taibo chini o 47 Ambassa o membership ni bagwi tai prai 2000 hai piece nangnai, abo chini block ni committee ni je president o previous ni submit khaimani pore taibo o membership manwi taibo jonogon rok tabuk chwngno sungwi tongo, chwngbo tannai, chwngbo tannai, abohai wng tongkha. Aboni bagwi chini asa bisas, abohai masa mangnwi Tipra Mothano kebengwi MLA ticket mannani, MDC ticket mannani phainai rokno chwng koboknai, abohai khaiyawi sorasori Maharajani je hamjakmani, je boni ideology, tai boni je kobokmung, last fight, Greater Tipraland, o Greater Tipraland movement no rak rini bagwi hwnkhe jotono dogar khulukjak, phiyaba kebengnaini hwnkhe tini simino dogar khulukjak thangthung, abo apoti kwrwi, tai chini Ambassa 47 durbolya, chini Tipra Motha kwrak, Ambassa RD block bisingo prai oro 15 ta village committee tongo, ani sub zone wise wngkhai 15 ta no, obo jotono kwrak, tini bisingtwi jonogon bo naisingwi tongo, village committee vote buphuru wngnai hinwi, village committee vote wngkha hwnkhaino abo proman wngwi thanai, Tipra Motha ki norom de kwrak de abo jonogon nuknai, ani bagwi sara Tripura o tini o channel ni bisingtwi nainai rokno ang koboknai, Ambassa ni phol after VC election, aboni poreno joto Tripura hani bwsarok saimannai je 47 ki kwrak de, de durbolota de, abono nuknai hinwi asa bisas khaino ani o kisisa kok samani orono mwthakkha, jotono khulumkha, hambai.